Yɛ cia bak kɛ mal, kiɛ cia but, kiɛ cia thia̱a̱ŋ. Anyway, kɛ jɛn gua̱th mɛ cä go̱r ɔ tɔ bɛ nyuɔth GoStream website. Wee di rɔ register kɛ jɛ kɛn duɔp dan di video di lath kä live kɛ jɛ kä Facebook, kä YouTube. You know, bɛ lan duɔp kɛn tämɛ, duɔp bɛ lat duɔp mɛ wä kä Facebook kä ruadɛ. Ko jɛn kɛl mɔnɛ bia procedure kɛ dial bia kɛ cu gɔr ɛn tay kɛ mal kä bɛ jɛ ɛn channel. Please, mi ti kä Facebook, ti kä YouTube, kä kɛn page dä, kɛn yɛ like, kɛn subscribe kä YouTube dä, go̱rɛ di subscribe, kä go̱rɛ to kä Facebook di follow kɛ any new video kɛ dɔŋ dee di kulɛ jakɔ dee di update kɛ tin kɔn dee kulɛ lat. A nyɔk bä ben kɛ video kɔkiɛn dɔŋ dee yɛn go̱r yɛn a ŋa̱c bä. Moc. Gua. Malima. Jensen. Mal point di. Yeah. Okay. Gua ni jɛn gal ci lɔ tɛk. Bɛ nyuɔth mi cɔal i̱ GoStream. Kɛ nhiam, bi wä kä Google. Mi ci wä kä Google, bi GoStream. Bi la rɛc, bi cu go̱r. Jɛn guɔmɛ kä mi nhiam mɛ this one. Mi cɔal i̱ gostream.co, bi cu tuany. Okay, let me simple put the GoStream. Cɛ look on meaning. Enter. Mi ci nɛn gostream.co, bɛ ji̱ nyuɔn nɛmɛ. Jɛn interface dɛn nɛmɛ mɛ guiyɛ nɛmɛ. Mɛn bi lɛl guɔmɛ ji̱n bi sign up. Mi thilɛ jɛ kä ji̱, bi sign up. Okay. And then bi email bi lath. Okay. Bi password min go̱o̱ri bi la rɛc. Bi min dɔ̱diɛn dan go̱o̱ri bi nyɔk la rɛc. Bi mi cɛ lɛl I'm not a robot bi la rɛc. Aywa. Mi cɛ tik bi cu agree, bi sign up, bi cu tuany. Mi cɛ tuany, then bi cu wä kä login after. Kiɛ mi cɛ jɛn, bi jiɛn, bi wä kä email, bi wä kulɛ confirm. Anyway, the rest ŋäcɛ nä. So GoStream, mi ci login, mi ci sign up already, ci wä rɛc, ci sign up, bi cu wä kä login. Kä login page guɔmɛ ni, mi ci tuany, app.gostream. Jɛn guɔmɛ nhial, bi lip, aywa. Ɛn tämɛ, ko cä login already, bɛ noni jɛ mɛn dan in, mɛn la interface dɛ. So guɔm ti kɔn kɛ dashboard, kɛ my live stream, kɛ automatic live stream, kɛ game live stream, kɛnɛ ti ŋuan kɔkiɛn. Di ni monetize bɛ, but no, nɛmɛ another system. Mɛn go̱o̱r kɔn guɔ banɛ wä kä mi cɛ lɛli automatic live streaming, mɛn mi ci login already. Kiɛ jɛn. So di video di upload, mi mɛ go̱o̱r kɔn mi cɛ lɛli from pre-record video, kɛn mi cɛ lɛ automatic live streaming. From pre-record video mi ci tuany bɛ ji̱ nɔ interface ɛmɛ. Ɛn interface mɛ mi ci nɛn guɔmɛ ɛ add video, guɔmɛ ɛ subject ala ci video kä, mɛ ɛ gua̱dhɛ danɛ bi agree, kiɛ the customer are responsible for the content in the live stream in accordance with the GoStream policies and regulations. So go̱rɛ jɛ ɛn video danɛ bi la live kä dundu, kä either Facebook du kiɛ YouTube du bi kɔn ŋa̱c guɔmɛ to ɛ video mi cia mi jiɛk, kɛ mi wee wia mi jiɛk, bɛ ji̱ jakä ja ba YouTube du ba gɛ kä ba Facebook du ba jɛ gɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱rɛ jɛ bi kɔn ŋa̱c ɣöö ɛ video diɛn, nhɔakä mɔ mi dee raan wä rɛy kɛ jɛ kiɛ dee wä live kɛ jɛ. Bä yɛ moc kɛ example, guɔmɛ dee cu ben guɔmɛ kä go live stream. So what I will do, go kä Nuer movie. Okay. Bɛ kulɛ nyuɔth yɛ. Ɛn täämɛ ta̱a̱ kä YouTube, kä YouTube go̱o̱rä ni movie mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee guic, na thɔŋ mi. Okay. Mi cɛ lɛl guɔmɛ duŋ gan guɔmɛ cɛ lɛl Nas Project episode. Video mɛ ɛ jɛn video danɛ bɛ jakä ja, ba guic guɔmɛ kiɛ ciek tha̱a̱dä nɛmɛni. Bɛ jakä ja bɛ stream live kä page dä, kä Facebook dä right now. Ɛn stream live ɛmɛ, ɛn täämɛ cä kap cuɔ̱ŋ ko cä nɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ bɛ play guɔmɛ. Bä nɛmɛ bɛ ka̱n ɛn bɛ copy mi te nhiali. Bɛ copy, bɛ ka̱n, bɛ nööŋ, bɛ ka̱n nɛmɛ mi cä copy bɛ ben kä create new live stream guɔmɛ. Kä mɛn page pay kɔn jiɛn thi̱n. Bɛ add video, bɛ paste guɔmɛ ni, bɛ lath ɛn guɔmɛ ni. Bɛ enter, press enter. Bi kɔn ɛn. Mi cɛ press enter cɛ lɛli ciek tha̱a̱dɛ cɛ accept already. What I will do, bä wä kä mi cɛ lɛli the custom responsible for the content. Mi cɛ tuany ɛn guɔ̱ɔ̱mɛ bɛ next bɛ cu tuany. Bi kɔn ɛn mi bi tuɔɔk guɔ̱ɔ̱mɛ ɛn tämɛ right now. Kɛ kä setting, guɔ̱ɔ̱mɛ, thilɛ mi bä change thi̱n, looping kɛn diaal, I will not do that. Bikɛ te the way they are. Diɛ dɔ̱ŋ dee la lam ni jɛ kä resolution like 1080 mi te thi̱n, duŋdu ɛ 480 ku kɛn accept tɔnɔ. So here, what I will do, I click next, next guɔ̱ɔ̱mɛ ni. Okay. Mi ci next, mi cɛ ben guɔ̱ɔ̱mɛ ci kɛn jɛ schedule post, dɔ̱ŋ dee schedule, dɔ̱ŋ daa run kiɛ dɔ̱ŋ daa letter kiɛ yɔ. Duŋni ɣöö canɛ go̱r go̱r ɛ bɛ lɛl ɛn tämɛ. I will add destination. Ala guɔ a go̱ri bɛ wä lɛn thi̱n kiɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n kiɛ bɛ wä play thi̱n, ɛ bi la̱t. Dee ra YouTube, dee ra Facebook, dee ra any social media guic mɔ dee video dee play thi̱n ɔni, bi la̱t thi̱n. Guɔ̱mɛ a ka̱ndɛ jɛn ɛmɛ, I go direct to my profile, guɔ̱mɛ destination. So I have to type Facebook page dä, my channel, which is this one. Yeah. Now I have to say, Ciek Tha̱a̱dɛ. Let me change it to Thok Nuɛri. Okay, Ciek Tha̱a̱dɛ. Duŋ Nuɛri. Bɛ cu pɛl. What I will do, I have to click add. Okay. Now share add already. Before I do anything, let me go direct into my Facebook page. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö to bia ŋa̱c ɣöö to ŋu tuɔɔk thi̱n ɔnɔ. Guɔ̱mɛ I go direct into my channel, artist page. I'll go here. Okay. Then, right now, nyuth in yɛ ɣöö to mi tëë thi̱n in mɛn dan in lat ɛ guɔ̱ɔ̱m mi tëë thi̱n walɛ thilɛ jɛ. Okay. Now, thi̱n video mɛ thi̱n, thilɛ live video right now. Mɛ te thi̱n. So I go direct into create new live stream. Guɔ̱mɛ bɛ next bɛ cu tuany. Next. Canɛ liep. Kɛ bɛ yɔ bɛ cu jiɔ̱ŋ kɔn to cɛ wä live. Yeah. Now destination jɛnɛ, guɔ̱mɛ jɛn video cä ka̱n thɔŋ mi. Canɛ mɛn wä direct to my page guɔ̱mɛ. Let refresh this one. Canɛ jɛ refresh bi kɔn nɛn mɛn danɛ tuɔɔk. Canɛ mɛn piny amäth. Ŋuɔ̱t ɛ kɛn even. Still. So there's other way mi dee ben kɛ jɛ ŋuɔ̱t ɛ giɛn ɛn täämɛ kuɔ jɛ go̱o̱r ni jɛ. What I will do, I will simply click destination. This destination, let me click it. Banɛ jɛ nɛn ɛn dämɛ da̱a̱n dee rɔɔdɛ. Jɛn cɛ ka̱m ni mi ni cop kɛ 39. Mi ni 30 mi cikɛ thuɔ̱k. Yeah, now, lɛdɛ. Already the live stream at gostream.co. Di yɛn ɛn guɔmɛ cɛ tuany kä cɛ lar ɔ to ta̱a̱ kä live. Aywa. Kɛ after 30 minute ɛn video mɛ, bɛ lɛt. Alo cɛ rɔ bi stop. Ala cäŋ ga̱a̱k ɛ duundä kɛɛliw thilɛ ri ga̱a̱k thi̱n. So kɛ 30 minute bɛ lɛt bia ji̱ guic, after 30 minute bɛ rɔɔdɛ gɛk kɛ ɣöö ka̱n ɛ yuɔr piny. La ja go̱o̱rɛ ɣöö to, mi go̱o̱rɛ jɛ bi stream kɛ 2 hour kiɛ 1 hour, bi yio̱w bi yiëk yuɔr piny thi̱n. Aywa. So mi thilɛ yio̱w, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ deri ŋa̱c kɛ jɛ to, lɛɛdɛ di. Already my video is live. Okay. Right now lɛɛdɛ. So cɛnɛ dee naŋ nhiam kɛ jɛn bɛ wä kɛ bɛ guɔ bɛ wä thuɔ̱k thi̱n ɔ yɔ jɛn guɔ danɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ after 30 minute. Tin kɔn tin ci GoStream, cɛ kä ka̱mä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p danɔ dee la̱t kä GoStream, dee wä kä every day dee ya̱ wi̱i̱ kä live kɛ 30 minute mi kɛn i̱ yuɔr piny. Duŋni ɣöö mɛn dan ti thi̱n mi go̱o̱ri jɛ ɣöö to ji̱n bä, deri update kiɛ deri ji̱ moc kɛ time mi di̱i̱t. Cikɛ right now, cɛ ji̱ wä rɔ di, you have reached the limit per day. Please upgrade your plan to live stream more. Mi cɛ wä kuac upgrade, bɛ yio̱w bɛ kɛ go̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛ guɔmɛ thilɛ online payment account, thilɛ way out mi bɛ luäŋ kɛ jɛ, mi dee live stream dä, dee jɛ rɛ. Right now, jɛn guiɛn ɛmɔ video already, live direct on my page. Let me go to my channel. Aywa. go̱r to bia ku ŋa̱c a gɔaa to dee wee live kɛ jɛn soft, I mean, kɛ jɛn website ɛmɔ direct. Jɛn mɔ gɔaa thi̱n lätdɛ kä mobile, cikɛ mobile Android. Dee jɛn lätdɛ thi̱n ɔ dee that application GoStream dee download, derɛ lät. Okay, can live. Already it is playing right now. Bia jɛn tämɛ now. Okay. Anyway, ku internet dee jiäkä, ani yatikɛ mal, jɛn duɔp danɔ dee rɔɔdu, dee video du dee la̱t kä live stream, cäŋ ci di thi̱n, mi ci pay dee cua lät ni video ɛn go̱o̱rɛ play kä rɔɔdiɛn. Benefit dɛ bɛl ɛ lar yio to ŋu mi gɔaa ko dee ya wi̱i̱ kä live ki dee video dee ka schedule, nɛmɛ derɛ ji̱ luäk. Direct, ci lɔcdä tɛth mi bia tekɛ mal, nɔnɔ. Jɛn GoStream nɛmɛ, thilɛ mi rɔ̱diɛn mi lɛl go̱r go̱lkä, mi cu ci tekɛ GoStream, bi cu ŋa̱c wä bia wi̱i̱ kä live ni cäŋ. Duŋni ŋäcni ɛn that 30 minute ca ka̱m mi bä bi wä live kɛ kɛn ji̱ GoStream, tëëkɛ mɛn cuali watermark mi ci kɛn gua̱a̱th thi̱n ko kɛn yɛ pay kä thilɛ mi ci yuɔr piny thi̱n. So kɛ kui̱c ɛmɔ, bɛl aiwa now jɛn ɛn te right now bi yɛn. Okay, let me play. Jɛn cia nɛn ni go live stream. Anyway, guys, and thank you. I really appreciate that. Go̱rɛ jɛ, please follow me for more video. Mi go̱rɛ jɛ duɔ̱p mi gɔaa bia wä nhiam kɛ jɛ. And thank you. Dee wä, again, the same way, dee wä like kɛ jɛ bä kä YouTube. Ani ta̱a̱ kɛ mal, ci lɔc.